Donc pour enlever la partie centrale, vous voyez les trois languettes, les languettes là qui sont là sur le côté. Il faut écarter le caoutchouc pour retirer le cache. Vous avez juste à écarter. Avec une lampe témoin, je me mets à la masse ici. Hein. Je vérifie bien que j'ai bien la masse. Je mets le contact. Hop. Donc ça doit faire contact, il doit y avoir du jus dans le fil qui est derrière. Voilà, j'appuie en même temps. Je lâche, j'appuie. Et ça klaxonne pas, donc il faut aller voir plus loin. C'est le klaxon, donc ici il y a bien le contact. Ce côté-là, il y a deux fils qui arrivent, il y a deux contacts qui arrivent, il y a